On va se préparer une recette super simple que j'adore faire pour mes dîners de Noël. Après avoir fait cuire au four des pommes de terre entières, vous allez mélanger du fromage frais avec du yaourt, des radis, du saumon fumé, de l'aneth, de la ciboulette, un peu de moutarde au miel, des cornichons, le jus d'un demi-citron et un filet d'huile. Vous allez ensuite préparer un crumble en mélangeant de la chapelure avec du parmesan, un peu de persil, de l'ail, le zeste d'un citron, du paprika, un filet d'huile et ça part 8 minutes au air fryer. À la sortie du four, vous n'avez plus qu'à couper la pomme de terre en 4 sans vous brûler, ajouter la farce, encore un peu de saumon, le crumble pour la petite touche bien croustillante et vous allez voir, c'est vraiment le combo parfait.